Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami perwakilan Puti Bungsu dari Kelurahan Kampai Tabu Karambia akan mambuek karucik baluik yang bahan utamonyo baluik sakilo. Ado karambia ampek buah, lado merah giliang sacukupnyo, sempadeh sacukupnyo, kunyik sacukupnyo, bawang putiah sacukupnyo, lingkueh sacukupnyo, bawang merah sacukupnyo. Di siko ado daun kunyik, daun salam, daun limau, daun ruku-ruku, batang sarai. Tu ado daun kasambi. Dan daun pisang untuak pambungkuihnyo. Iko karambia yang ka awak rameh untuak awak ambiak pati santannyo. Iko pati santannyo, masuakan bumbu-bumbunyo, ditambah garam sacukupnyo. Iko pati santan yang alah awak aduak samo bumbu-bumbu giliang tadi. Siap tu awak masuakan baluik. Siap tu awak masuakan daun kasambi. Tu awak masuakan daun-daun. Iko karucik baluik yang alah siap diaduak, tu alah didiaman salamo 2 minik, siap tu awak bungkuih. Salanjuiknyo iko akan dikabek oleh Firda. Alah siap karucik baluiknyo dikabek, siap tu awak jarangan di tungku lai. Awak masuakan karucik baluik yang alah dikabek ka dalam tungku. Siap tu, awak tutuik. Awak tunggu sampai masak. Kini awak bangkik karucik baluik yang lah masak. Iko karucik baluik yang alah masak. Kini bawa ka dalam rumah. Iko karucik baluik yang alah awak bangkik, kini awak buka, awak caliak isinyo. Iko karucik baluik yang alah masak. Daun salam, daun salasiah. Cukuik saiko, tarimo kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.